Хетӕгкаты Къостайы зындгонд уацмыс Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ киноныв абон ӕвдисынц ирон ӕвзагыл. Ацы премьерӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ республикӕйы. Ӕвдисынц ӕй Ирон театры. Мадзал сбастой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырды 160 азы юбилейимӕ. Ныртӕккӕ Ирон театры къух бакӕнӕн нал ис. Бирӕ аивадуарзджытӕ ӕрбацыдысты премьерӕ фенынмӕ. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ныртӕккӕ немӕ ис комкоммӕ бастдзинады ӕмӕ нын радзурдзӕн, куыд ацыд премьерӕ ӕмӕ куыд сӕмбӕлдысты аивадуарзджытӕ кинонывыл. Аидӕ, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг, Бертӕ. О, ӕцӕгӕйдӕр, мах абон стӕм Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм киноныв Фатимӕ. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы киноныв ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Историон хабӕрттӕ нын куыд амонынц, афтӕмӕй Фатимӕйӕн кӕддӕр уыдис ирон дубляж, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕфт ӕрцыдис. Ныртӕккӕ кинонывы сӕйраг режиссер Сӕлбиты Аки махӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы кинонывыл бӕстонӕй бакуыстой, уымӕн ныхасы бар. Зын сын уыди, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз дӕр мӕхӕдӕг ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ мӕн ныххуыс кодтой хистӕртӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕрыгонӕн бар раттын хъӕуы, цӕмӕй фыццаг къахдзӕфтӕ акӕна ахӕм аивадон киноныв Фатимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хъуыды дӕр кӕндзысты, сӕ сӕр бӕрзонд хӕсдзысты ӕмӕ дарддӕр се нӕ къахдзӕфтӕ тыхджындӕр уыдзысты. Кинонывы режиссеры фӕрцы Ирон театры ӕрыгон актертӕ бакуыстой сӕйраг сурӕттыл. Киноныв Фатимӕ сӕ хъӕлӕстӕй саив кодтой Ӕлбегаты Алан, Берозты Алинӕ, Уаниты Валерий ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдон дӕр нын абон се нкъарӕнтӕ раргом кодтой, цы загътой, уый ныртӕккӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Куыннӕ тыхстыстӕм уый тыххӕй ма ахӕм кино алчидӕр ӕй зоны, цы киноныв Фатимӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ се ппӕтӕй фылдӕр цӕй тыххӕй тыхстӕн, ома зрители зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ. Фыццаг хатт ахӕм проекты архайын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ адӕймаг, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн киноныв Фатимӕ уый у нӕ монон культурӕ ӕмӕ Дзамболаты Ибрагимы Фатимӕйы хъайтартӕ иронау сдзурын кӕн дӕ хъӕлӕсӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ кӕд нӕ хъӕлӕсӕй сдзырдтой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, уӕд мах нӕхи нымайдзыстӕм амондджын. Уымӕй уӕлдай ацы кинонывыл стыр куыст бакодтой Кокайты Тотырадз, проекты автор Рафаэль Гаспарянц ӕмӕ ма иннӕтӕ. Гӕлӕуты Анатоли ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый абон стыр кадыл нымайы ацы проекты кӕй бацархайдта, уымӕй. Къоста махӕн у нӕ хур, не скаст, нӕ ныфс. У, уыди, у ӕмӕ уыдзӕн. Зӕрдӕ дарӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн. Ӕз мӕхӕдӕг Тӕбӕхсӕуты Балойы бӕсты дзырдтон, рухс дзӕнӕты бадӕт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн стыр ныфс дӕр хъуыди. Ирон театры Ардӕм ӕрбацыдысты бирӕ аивадуарзджытӕ. Уыдон дӕр нын се нкъарӕнтӕ раргом кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы премьерӕмӕ. Цы нын загътой, уымӕ дӕр байхъусут. Ирон театры хӕзнаты сӕрыл сывӕрӕн кӕй ис, Ирон театры хӕзнаты хӕзна схонӕн кӕй ис, йӕ иу ахӕм стыр куыст. Ахӕм зонды хъару куыд разынди Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ йӕ ацы рӕстӕг куыд ныффыста, ӕртӕккӕ акӕсгӕйӕ цалдӕр ӕнусы размӕ уыди, фӕлӕ абон дӕр ирон адӕм ахӕм уавӕрты сты. Абон киноныв федтой бирӕ адӕм, фӕлӕ йӕ къух кӕмӕ нӕ бафтыд абон ардӕм ӕрбацӕуын, уыдон та йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фендзысты нӕ горӕты кинотеатрты. Бертӕ, бузныг, дӕуӕн ныхасы бар.